Talofa lava, o tatou tala fou mo lenei Aso Tofi. Ua faalauiloa mai e le Malo United States o Amerika le toe faaauau ai o le galuega fesoasoani o le Soifua Medical Mission i Samoa, ma e amatalia lea polokalame pe a maea le faamanatuina o le Eseta. O lenei galuega fesoasoani o lo o galulue soosootauau ai le Matagaluega o Soifua Maloloina ma le Vaega Au po o le Ami a le Malo o Amerika. O le faamoemoe o lenei polokalame, e faasoa mai i latou e i ai le tomai faapitoa i le Matagaluega o Soifua Maloloina, ina ia siitia ai le auaunaga a le Matagaluega i le tautuaina o le atunuu e ala i falemai. Na faavae lenei fesoasoani i le tausaga 2014. O le aso 22 i le aso 30 o le masina lenei, e fai ai le faatalatalanoaga e sui mai le Malo o Amerika i le faamalamalamaina o nisi o vaega tau soifua maloloina. I nisi o tala, faaalia le finagalo o le Taitai o le Itu Agai i le Susuga Tuilaepa Dr. Sailele Malielegaoi i faamatalaga ma manatu o nisi e faapea o le pulepule tutū i faaiuga fai ma le taitaiga o le Malo i le taimi foi a o avea ai o ia ma Taitai o le atunuu. Ae o lo o ia te ia lava le faatuatuaga e taitaia ai le Vaega Faaupufai a le HRPP se aulia le faiga palota i le tausaga fou. Saunoa Tuilaepa e faapea. Leaga e i ai le upu foi lea good governance, o lau faigamalo e mulimulitu'i le principle of good governance. Faa-Samoa o le good governance, faimalo lelei, mulimuli taiala lelei. O le a la taiala lelei? Muamua, o mea tetele lava ia. Aua ne i ai ni mea e faalatua. Aua, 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 aua ne i fai ni faiga faalatua. Lua, ia tapena lipoti e avatu i taimi. Aua o le vave atu o lipoti, e malamalama ai ia le Palemene i le tulaga faaletonu o lo o i ai le Malo. Mea tetele lava na. O mea na lea na tuuaia ai au, o lou taumafai e mulimuli i mea ia o lo o fai uma e taitai o Malo. E le tuufaua Minisita. E i ai Tulafono e tatau ona mulimuli atu. O le finagalo o le Taitai o le Itu Agai, e taua le limataitaiina o Minisita ma le Kapeneta i Tulafono ma faiga faavae, ina ia mautinoa o lo o faatino galuega uma i le amiotonu aua se manuia lautele o Samoa. Sa laga foi le mea lena e le matou foi. O uiga ia masani. Ae suesue ane le mea tonu lea e a foi e mafua ai le feita o lo o taofiofi ma mau ina ia tausisia le amiotonu o le faatinoga o galuega. O au foi e ana le upu, tatou Minisita o le a tatou galulue faataulelea. E le o le nofonofo ma faalue i totonu o ofisa, ae o i tua feoai. Tou te feoai ma o i uta i nuu, tou te iloa ai mea la e faaletonu. Le Taitai o le Itu Agai, Susuga Tuilaepa Dr. Sailele Malielegaoi. E 12 tausaga le matua o se alualu toto ua maliu ona o le faamai o le dengue fever. Na maua le avanoa e faimalaga atu ai i Niu Sila mo togafitiga, peitai na maliu o ia i le aso Gafua o le vaiaso lenei. O lenei faamai o le dengue fever e feaveai e namu. I le tulai mai o lea mataupu, na toe ave faafautuaga i le Matagaluega o Soifua Maloloina le mamalu o le atunuu, le taua o le faamamaina o nofoaga e tau tuufua ai namu. O le vaai mamao lea a le Matagaluega ina ia maua se fofo e foia ai lenei faamai ua i ai soifua ua maimau ai. I tala mulimuli, ua faasilasila nei i luga o le Fast Government page e faapea e tasi lava le faigamalo na filifilia faaletulafono a Samoa, o lo o taitaia e le Afioga Tamaitai Palemia Fiame Naomi Mataafa ma le Kapeneta. O le itu o lo o agaia le Malo o sui mai le Vaega Faaupufai e puipuia aiatatau a le atunuu lautele, le HRPP. A o Laauli ma lana vaega, e le o toe avea ma sui o le faigamalo filifilia a Samoa. Peitai le saunoaga a Laauli, o le faigamalo o lo o i ai nei, o le faigamalo na filifilia e le Vaega Faaupufai a le FAST. E foliga mai, ua feteenai itu ia e lua, o le FAST Party ma le FAST Government, po o ai sao le Malo na filifilia e Samoa. Ae tumau pea le taofi o le Taitai o le Itu Agai, e tatau ona toe foi le Vaega Faaupufai a le FAST e fai se faaleleiga ma le Afioga Tamaitai Palemia ma le Kapeneta ma toe faaauau le faigamalo. O tatou tala fou na mo lenei aso Tofi, manuia tele le alo atu i le faamanatuina o le Eseta, tofa soifua.